Ole. Nabonchauvin Pakai Jesu minin kahin lemkit uvin, Pathen thu, thuhing sim thei ding le Pathen thu a houlim theina phat pha inei jeh uvin, phat pha eipeu Pakai Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin sermon chomcha jeng ga ngaikhom u hitiuvin. Hiche internet manga Pathen thu a ikipolkhomna uva ngaijin, guntah jenga Pathen thu chomkhat ina ngaikhom diuvin kahin tem nom uvin ahi. Pathen thu ngai u hitiuve, John bung 14, chang 1 na konin Pathen thu ga sim inge. Pathen thu theng ngai u hitiuve. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile keima umna a chu nangho jong na um theina diuva, keima hung kit ingting kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Kachena ding mun a lampi nanghon nahe nauve, ati. Aban iga sim masang uvin, Pakai Jesu Christan aseijuite leiset a adalhah ding kona chun lungkham lou dingin thu ahilin, kahung kit ding ahi. Tua kache ding hi nangho dinga Pa koma, Pa in a chenna kasem ding, nangho dinga kasem ding, hitile kahung kile kit ding, nangho kahung pui teitei ding ahi, atin. Nanghon kachen ding mun nahe tauve, aga ati laitah chun Thomas chun ahin donbut tan. Thomas chun ajah a, Pakai, nachena ding bon kihelouva, alampi iti kahet dingu ham? Ahin ti tan, ati. Thomas chu Pakai Jesu Christa athodoh a chu tahsan lou ahin. Athodoh e ti jong atahsan lou ahin. Tabang khoma tahsanna lhom jeh chun Pakai Jesu Christa koma chun, Pakai, nachena ding iti kahet dingu ham? Ati. Nachen ding jong kihelouva, alampi iti kahet dingu ham? Ahile Pakai Jesun iti donbut em? Jesun ajah a, kei hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Keiya chelou chu koima Pa koma lhungpoi. Nanghon keima neihe leu chun kapa jong chu nahet dingu ahitai. Tua kal vang he jong naheuvin, mu jong namu tauve, ati. Adonbutna hi nuijat jong um a. Ahivanga iti lang sanga Pakai in adonbut ham? Lhagao lam thugil tah jenga adonbut ahi. Aman kachena ding hi naheuve atile, Thomas chun, hoilai ham nachena ding chu? Pakai, he jong kihelouva, iti lampi kahet dingu ham? Tile Pakai Jesun, kei hi lampi le thutah kahi, thokitna chu kahi, ati. Itila boi uva ahi. Tukal in vang Pa chu he jong nahe tauvin, mu jong namu tauve. Nanghon keima neihechen leu chun kapa jong chu nahet dingu ahi, ati. Keima neihechen leu chun Pa jong nahetchen dingu ahi. Tukal in vang mu jong namu uvin, he jong nahe tauve, ati. Achun Thomas chu lung-oi deh jong hilou maithei, ahivang Philip hung kipan ta. Philip in ajah a, Pakai, Pa chu neimusah un. Hichu keiho dinga phaset ahi, ati. Chun Jesun, Vo Philip, keima hitichan nangho toh kauma jong neihet lou lai ham? Keima eimu a chun kapa amu ahitai, achutile Pa chu neimusah un, iti nati ham? Keima Pa a kaum, chule Pa jong keiya um, hiche hi natahsan lou ham? Keima nangho jah a thu kasei chengse hi, keima chama kasei ahipoi, Pa chu keiya uma na atoh ahibouve, ati. Amen. Bible chang chu, nang jong Bible nasim tengle, kalah tengle, Pa, Chapa, Lhagao kitia hung kisit, hung hal tengle, naboi ding katahsan ahi. Hijeh a chu tunia chulai Bible chang thu mang hin Pathen thutah iga kihil ding ahi. Iga sei tabang a chun, ga sei tou peh jeng leu hen. Pakai chun leiset adalhah dinga seijuite koma vailhahna asei le, Thomas in, Pakai, nachen ding lampi kihelouva, hoilama nache ding kihelouva, alampi iti kahet dingu ham? Ahile Pakai chun, kei hi lampi, thutah chule hinna kahi, ati. Keiya chelou chu koima Pa koma lhungpoi. Nanghon keima neihe leu chun kapa jong nahet diu ahitai, ati. Tukal in vang mu jong namu tauve, atile, Philip chu hung lungdong kit ta. Ahile Pakai, Pa chu neimusah uvin. Keiho dinga lhingset phaset ahi, ati le, Pakai Jesu hung eh ja jeng. Vo Philip, ati chu. Vo Philip, kei hiti chan nangho toh ka um a jong nei het lou lai ham? Pakai Jesu Christa chu ahet chen lou tina ahi. Hiti chan nangho koma nei het lou lai ham? Anoiya iga sim suh peh le, ga sei tho tau ti ve. Koi hile kei eimu chun Pa amu ahitai. Ijeh inem itile Pa keiya um a, kei Pa a um kahi je. Pa keiya um a, kei Pa a um kahi je. Tua thil kibol ho chengse le kisei ho chengse hi kei sei hilouvin, Pa keiya um chun abol ahi, ati. Nang jong naboi em? Boina thei ahi. Hichun lai Bible chang ati le, achena ding Pakai Jesu Christan ahil ahin. Achena ding thu akihil a, Pakai nahung kile kit ding hichu ona tia kipah tah sanga, achen ding thu asei chu, aseijuite aboi uva ahi. Aboi tah jeh a chu tabanga kihoulimna hung potna. Pakai Jesun kei Pa a koma Pa keiya um ati kholou ahi. Hia chun tua tu khang jenga mi tamtah Bible sim a le, Pa, Chapa, Lhagao Theng a hi boi, iboina lentah u ahi. Christian te iboina ho tamtah ivet na le, amasapen a baptisma, anina penthah, anina Pa, Chapa, Lhagao Theng ti ho iboi jiu ahi. Hichun adang sut koi kasei man lou maithei in tunia. Hichun tunia sei ding chu Pa chu koi ham? Ahile Jesu toh Pa chu pumkhat iti hithei ham? Hilai Bible changa Pakai Jesu amatah in asei hi chun jou hi kiti thei lou. Peter in ham sei hen nang ahilou va, ahile Thomas ham kom khat chun gasei le van, gajih le van chu iti kiti maithei. Ama Pakai Jesu amatah jeng in asei hi jeh chun kholchen angai tan ahi. Hiche hetchet theina dinga chun Luke bung 1 langa gache leu hen. Luke bung 1 chang 35, 36, 37 isim lhah peh ahile, Mariam koma chu Pakai Lhagao hung kilah ta chu. Mariam, ven, nagai ding ahi, ati chu. Iti thei ding ham? Pathen dinga imacha hithei lou hi umpoi. Le Mariam kingaito ahi. Phat chun ajonan achom lang thusim gasei jeng u ti ve. Pakai thu thu hin ahin ti phat na chun, ven, iti thei ding ham nati na, Chungnungpen Pathen chun, Chungnungpen Lhagao Theng chun nahin lekhuh intin, ti ta chu. Chungnungpen Lhagao chun nachunga hung chu intin, hiteng le nangma nagai ding, hiteng le chapang khat hung pengdoh ding, hiti chu amin a Jesu nasah ding. Matthew lama chu vena ahile. Ama chu Pathen, Pathen Chapa kiti ding ahi, ati ahi. Mariam koma chu, vantil chun. Ahile Mariam oi sunga hung, Chungnungpen Lhagao Pathen hung kumlha chu koi ham? Het ngai ta chu. Ajeh chu Mariam chu nungah hijeh. Mariam koma chu koimacha pasal lut kha lou lai. Bible chun nungah theng ati a. Ahile ngai nungah theng ti ahile, nungah gollhang kingaina jong chu nei jong hi maithei hijongle theng nalai tina ahi. Ahivanga Joseph toh chun amani chu engagement, engage abol lhon a, kicheng lhon lou lai. Kicheng ding kon chakhat ahi lai tah a, Pakai ahenga hunga, hiche thu eihung pe ahi. Ahile, nungah khat hijeh, jan khat thil thu a, oi hung po a, nao hin vop jeng chu vannoi in iti gel ding ham, iti ho jouse chu sermon topic chu amahon sei thei ahi. Ga koi phat te. Iga sei point pen tah chu. Ahile pasal toh kitimatna neilou, ji jong neilou. Ahilouva, ahile khotanga nun phalouva, nun jong hi dehlou, chon phalou jong hi dehlou chu. Ijeh jan kah thil thu a oi a nao hung peng jeh thei ham? Hiche oi a nao hung umsah chu koi ham le? Leiset mihem dol a ivet na ahile, pasal toh numei achen khom louva ahile, numei chun nao avop thei lou ahi kiti. Ahile, Mariam vang pasal chen khom louva nao avop ta chu. Hiche hung konna chu iholdoh ngai ta ahi. Hiche dinga chun Mariam chunga hung kumlha, hiche Pathen chu koi ham, hiche Lhagao chu koi ham ti ihet ngai ta ahi. Hiche dinga chun John bung 1 chang 1 lang iga vet kit na ahile, atilin thu aumin, thu chu Pathen toh aumin, thu chu Pathen ahi, ati ta. Chutia bung 1 chang 14 simlhah kit na le, thu chun, chuin thu chu tahsa phe hung soh in, ilah uva hung chengin, ati. Chuin thu chu tahsaphe hung soh in, ilah uva hung chengin, ati a le, thu chu ipi hitam ti khol kit ngai tam. Atil in thu aumin, thu chu Pathen toh um ahin, thu chu Pathen ahi, ati ahile. Atil a thu aumin, thu chu Pathen toh um ahin ati le, achom chom banga asei hi. Ahivanga anoi ga sim suh kit na le, thu chu Pathen ahi tia le khat bou tina ahi. Atil in thu aumin, thu chu Pathen toh umin, hiche thu chu Pathen ahi, atin. Hiche thu chu chang 14 ga ve na le, tahsaphe hung soh in, ilah uva hung chengin, ati tan. Atil a thu chu koi ham le? Ti kit tate. Atil a thu um chu koi ham? Semtil a i vet na ahile, Genesis lama, Pathen in thu manga leiset asem a. Pathen in thu amang i ga tia le, Pathen toh thu chu achom chom hi banga ga kisei jin, ahivang ahina chu hilou hi. Akisei teng le, Pathen natoh dan akisei ji a chu. Pathen lhagao i ga ti ahile, Pathen toh lhagao chu atum ham ti ding khat na hi kigel hilou. A Pathen joh chu lhagao hin, na ahin toh teng le, anatohna gasei na dinga chu Pathen lhagao in, kiti ji hin. Tekahnan Pathen mit in namu e, iti le, Pathen chun mit anei jong hilou hi. Ahinla Pathen chu mihem banga ga kisei ji hi. Hiai Pathen chu hi mihem te hetthei ding dol a i ga sei teng le, mihem banga i ga so ji thu tina hi. Hibanga chun Eden hon a jong chun Pakaiyin thilsem ho jouse chu, mihem ho jou, mihem tilou chu, aboncha thu a asem soh kei hi. Ahile thu a atil a na um pa Pathen chu, Bible chun Pathen chu lhagao ahi, ati. Ahile Pathen chu lhagao ahi ahile, atil a thu na um pa Pathen chu, lhagao Pathen chu ahi, tina hita chu. Lhagao Pathen atuma um a, ahilou le Pathen atuma ga um kit hilou hi. Atil a chu Pathen chu thu ahi a, thu chu Pathen ahi a, hiche thu Pathen chu lhagao ahi ati hi. Bible pumpi thulhung lui lang vetna ahile, Solomon jong tin, Jeremiah themgao te ho, tin le Mose lekhabu a vetna le, Pathen lhagao ahi dan Bible a mun tamtah mu ding um ahi. Tekahna khat gasei leng. Pathen in Mose asol a, chenang kami Israel te chu Aigupta gam a umnauva kon kapuidoh in. Pakai koi in eisol e kati ding ong. Um a chun, ati. Kei a um jing a chu kahi. Um jing a chun eisol ahi katin, ati le. Sappao lama chu, "I am that I am." Tabang chu iti min hi ding ong. Ahin doh kit, Pakai hilou iti kasei ding ham. Na kache teng le keima a um jing a chun, um jing chu, um a chu kahi. Napu, napa, Abraham, Isaac, Jacob Pathen chun eihin sol hi kati tan, ati hi. Chu, amin umlou hi. Abangin Jehovah Jireh, Abraham in ati a. Jehovah Rapha, Jehovah Tsidkenu, ati a. Ahilou le Jehovah jat chom chom a bou, Jehovah ti a kihe jing ahi. Hiche laitah thulhung lui langa phatna chu mi tamtah chun Pa ati. Pathen ahina a chu amin kihet lou jeh a chu Pa kiti a. Jehovah ahilou le Pa kiti. Jehovah chu amin hi kit lou nalai ahi. Ijakai bol thei tina Jehovah chu. Ei Pa ti a chu kihe pen tah ahi. Hiche Pa Pathen chu, hiche Pa ti a semtil a kona, thulhung lai, thulhung lui langa mi ho jousen Pa ti a ana het u Pathen chu khat bou ahi. Ama chu Lhagao ahi. Ama chu thu jong ahi. I hethem diu katahsan. Hiche thu ngei chu John chun, tahsa phe hung changin, ilah uva hung chengin, ati. Tele Matthew sut lang ivet na ahile, hiche nao chu amin Jesu ti kisah ding, tele amin choma chu Emmanuel kiti ding ahi. Ahile Emmanuel chu ipi kiti na ham? Pathen eiho lah a hung chenge, tina ahi. God with us. Pathen ilah uva hung um tai, tina ahi. Ahile Pathen chu koi ham tile, thulhung lui lama Jehovah, thulhung lui lama atil a thu a um, thulhung lui lama atil a lhagao a um Pathen mu theilou chu. Hiche amin kihelou Pathen chu. Ama ngei chu Mariam u sunga chun, Mariam oi sunga chun hung um pan tan ahi. Mariam sunga hung chu koi dang hilouva, lhagao chu, lhagao Pathen. Ahile lhagao Pathen dang umlouva ahile, hiche lhagao Pathen mama chu hi Mariam oi sunga hung a, lha 9 jouva mihem lima hung peng a chu, tahsa phe a hung pengdoh chu. Hiche ngei chu tahsa phe hung pengdoh phat na chu, amin a Jesu asah uva. Tengle ahina chu ipi ham tia le, ahina chu Emmanuel ahi. Emmanuel akiti lona chu Pathen mu theilou. Thulhung lui lama Pathen kei a um jing a chu kahi tia Mose koma ana seipa. Hiche Pathen chu, thu Pathen lhagao chu tahsa phe a mihemte lah a hung um tai ti. Hiche chu Emmanuel tina ahi. Amen. Hitia Emmanuel tia leiset a hung pen phat na chun mihem ahi jeh a chun pa anei ngai ta chu. Koi ham apa, koi ham apa? Joseph la hilou. Israel gam a Jerusalem a cheng ho lah a koimacha la hilou. Bethlehem gam a koima la hilou. Ahile koi chu pa ngoh diu ta? Hia chu Bible in ipi asei ham? Pathen chapa kiti ding ahi. Na, Pathen chapa kiti ding ahi. Pathen chapa ahi hilouvin, Pathen chapa tia kihe ding ahilou, Pathen chapa kiti ding ahi. Sappao lama chu, "He will be called the Son of God. Will be called the Son of God," ati. Hia them ding. Hia chun Pathen cha iga ti tengle, John bung 3 chang 6 iga sim a, Pathen in vannoi angailut jeh in achapa changkhat seh eipe tauve ti iga sim a ahile, eiho lunggel a chu Pathen chun achapa chu ahin ding ham, ahilouva ahile ama a kona soh hilouva, atum bele momo jinga Pathen chapa Jesu chu tuma um ding ham ti ngaidan kinei ji ahi. Ahilouva le Pathen chu pa hintin, ama themkhat upa deu ham khat, mu theilou ham khat jong hintin, achapa chu Pakai Jesu Christa tulai a, kol hon calendar a ajoh joh ho tabang hi ga kihisap ji jong nalai. Hilou bele, milim houna hi ti ho hi. Hilang sang chu milim houna ti video jong kasem in, hilai description a kahin koi tha ding, ana ve in lang. Hitabanga lim ho chu imitlha a kilang a, ahilouva ahile imitlha a chu Pathen chomkhat laltouna a tou ga kimitlha. Tengle chapa Calvary Cross a thi lim lai bang ga kimitlha a, lhagao bang chu vakhu banga ga kimitlha. Hitabang maimai a leiset miten visualize abol uva, ahilouva ahile milim houna, ideology a kona i Pathen u khat mu theilou chu imaginary drawing a ahin bol phat nauva hin, mi tamtah in Pathen chu chutabanga chu apa atum, acha atum, lhagao atum ding dan a gamu igot jiu hin. Ahivang Bible iga sim tengleu Pathen chu khat ahin ati. Ahile Pathen khat ahi a ahile, ahung kiseina chun thum abang jengin hung kiti tengle, mi tamtah chun three in one ati u hi. Three in one, one is three. The Holy Trinity ati u hi. Bible a Holy Trinity um mong mong lou a ti sei. Thupi tum bele hung chu sei kham ahi. Tuna topic vin ga lut kit tale, ga kile hei kit tale. Mariam sunga chu lei le van semtu Pathen, Lhagao Pathen thu a ijakai na bol. Hiche Israel te Pathen Jehovah chu, ama ngei chu Mariam sunga kona hung penga, ilah uva chapang banga hung khanglen a, apa ding chu koi ham tile, o Pathen chu kapa ahi ahin ti ta chu. Ajeh chu muthei lou pa chu, pa chu Mariam a hung um a, chapa lim a hung peng hi, apen dol a chu numei hile chu chanu hi ding ahi. Pasal ahi jeh a chu chapa ahi. Hia chun Pathen chapa kiti hi. Pathen chapa kati jeh a chu Pathen chu atuma um a, chapa atuma um dinga igel ahile, Bible toh kitoh louva itahsan tina ahi. Hiche Bible a Pathen chu khat ahin, a personality jong khat bou ahi. Three person in one hilouvin, one person in one ahi Pathen chu. Semtil a kona Pathen chu Pathen hijing ahi. Ahinla, mihemte lah Emmanuel ahung chen got phatna chu, ama numei ahin mancha a, chapang lima hung pen jeh a chu, chapa lim ahin puna. Chapa lima chu hung peng ahi, ti ihet poimo ahi. Ama chu Emmanuel ahin, amin a Jesu akisah in. Hiche Jesu kisah chu mi tamtah chonset ngaidamna dinga chu amin Jesu kisah ding ahi tia vantil in asei ahi. Pakai Jesu Christa leiset a alen lai jongin, John Kipana Thupha bung 5 ti ho, bung 8 ti ho isim a ahile, mun khat a chun, nanghon Mose natahsan uvem atile, henge. Ahile Mose natahsan uva ahile, kei jong neitahsan un. Ajeh, ijeh inem itile, Mosen kei thu ajih ahi, atile, mipi lunghang uve. Mosen Jesu Christa thu ajihna. Ahile Mose lekha chu ipi ham? Bung 5, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Hiche lekhabu nga hi Mose jih ahi ti iheuvin. Ahile Mosen Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, hiche Pentateuch kiti lekhabu nga a hi koi thu ham ajih? Jehovah Pathen, Israel te Pathen, Lhagao Pathen, mutheilou Pathen. Hiche Pathen khat seh thu bou chu ajih hilou ham? Ahile Pakai Jesu Christan, Mose chun kei thu ajih ahi, itih laiya chu Mose phat laiya chu Pathen Chapa ti kijih kha ham? Kijih momo lou. Pathen khat seh, Israel te Abraham, Isaac, Jacob Pathen bou kisun ahi. Ahile hiche Pathen chu Pakai Jesu Christan kei kahi atina ahi. Kei thu ahi. Mosen ajih chu. Te mun chom khat ivet kit na ahile, Pakai Jesu Christan, Abraham chu nahet uvem? He, he, Abraham chu kapu ahi, kapau ahi. Kiletsah tah jenga Abraham cha hi chu loupi ahi. Ahile Abraham natahsan uva ahile, kei Abraham masanga um kahitai, ati kit le, kum 30 lhing jong lhing mumal lou ja hi ve ta. Nang tua kum 30 bep hin, iti Abraham masanga um nahi ham, Pathen nataitom ahi ti song kilah uva, Pakai chu sei agon ahi. Gagel temin. Aphat laiya Pakai Jesu Christa chu koimachan ahina hedoh lou. Ahile tekahna thu khat gasei kit leu hen. Pakai Jesu Christa chun chonset aga ngaidam. Ahile Israel a thempu hon, ahilou ahile, Sadducee ho, tengle Pharisai ho hin muta. Ahi ti chonset angaidam thei ham? Hichu danbu a iga vetna le Pathen danthu a chu chonset ngaidam theina thahat chu Pathen khutna bou hi, Pathen. Na, Pa Pathen khutna bou mai. Ahile Pathen lelen chonset angaidam thei le, iti ilah uva mihem khat ama hin chonset angaidam thei ham, ati chu. Chu, ave hon jong kidang asah u. Ijeh inem itile Pakai Jesu chu koi ahi hetlou jeh u ahi. Hiche Mariam oi sunga kona aga apen jeh a chu mihem mai a aga bol, agel gel leu. Achula mihem mai ham ti leu. Athilbol natoh ho vetna le Pathen natoh keuseh kit na, chonset ngaidam a, mithi kaithou a, twi chunga lamjot ti ho. Athilbol ho momo chu. Aphat laiya mite mitmu a chu Pathen taitomna ahi ti khop ma hi. Pathen natoh keuseh abol kit. Hia chun aseijui ten adoh a jeh ipi asei ta em? Thil kibol chengse kisei ho jouse hi keima ati. Hiche tahsa, Mariam oi sunga kona hung pengdoh tahsa in abol hilouvin, Mariam oi sunga kona hung pengdoh tahsa a um Pa Pathen joh chun abol ahi, ati ji hi Pakai Jesu hin. Hichun eisolpa chu keima hilouvin ka Pan eisol ahi. Ahile nangma nahetpeh to chu koi ham? Hitobanga Pathen lenggam na natoh hi koi ham nahetpi to chu atile, ka Pan eihetpi e, ati ji. Witness ahi ati. Miho chun kidang asah. Min kidang asah chu thu chu. Aseijuite kum 3 sung, kum 3 sung athilbolna jouse, an nehna jouse, ache le avah le pi aseijui hon jongin Pakai Jesu ahetlou u tina ahi. Hia chun ven, kei kache ding ahi, nading uva mun kaga sem ding, kahung kile kit ding, Pa koma chu kaga che ding ahi, ati le. Pa in a chu aseju ten ahin donbut ngal leng a, Pakai, hoilang ham nachen ding chu? Hoilang ham alampi? Ahile Pa neimusah tau ngem le, Pa chu kimu le keiho dinga lunglhai jeng chu lem. Pakai chun, Vo Philip, hitichan nakoma kaum a iti neidoh thei nalai ham? Koi hile kei eimu chun Pa amu ahitai. Ajeh inem itile Pa keiya um a, kei Pa a um kahi je. I and my Father are one, ati chu. John bung 10 lama chu. Hei Pathen chun Pa, Chapa tia mihem atum atum a, nang le kei mihem ngaidan dol a, biological father, biological son banga iga gelgot na le, Pathen thu a chu kitoh thei lou ahi. A biological lama ivetna ahile, Mariam oi sunga kona hung peng, Mariam a kona tahsa hung nei ahi. Pathen chun tiu te. Hia chun Bible chun, God manifested in the flesh, ati ahi. Pathen chu tahsa hung changin, ati ahi. Atil a thu um chu tahsa a hung incarnate in, hung soh in, ati. Thu mu thei lou chu tahsa hung soh in, ahung sohna process chu Mariam amanchah tah jeh a chu mihem leiset a pen dol a, chapa khat pen dan banga hung pen tah jeh a chu pa dang nei ding banga ngaidan kinei a, aphat lai a anei u ahi. Achuti ta ahile, Pakai Jesu Christa Pathen chu, Jehovah Pathen chu i ati le, tahsa a hung ngai ham? John ngailut, John thot khatna bung 3 lang vetna ahile, mihem, Pathen chu mihem a hung chan lona, mihem chapa a hung chan lona, ajeh pentah chu Satan natoh ho jouse suhbei theina dinga ati ahi. Hethem thei diu ba o. Semtil a Pathen in Adam Evi asem a, hiche Pathen toh Satan kidouna a chu akikah a mihem hung um kha ta ahi. Hichun Pathen chu gadeh, gadeh jongle Satan chun adeh jou lou jeh a chu Pathen in ama lima asem mihem chu ahin manchah a, mihem joh chu agalhep a, mihem mangcha a chu Pathen adou ahi, Satan hin. Hijeh a chu Pathen a kona chun jangpet a Satan chu kum 1000 dinga jong ahen a, kokhu a apai thei chu. Revelation thuphon lang vetna ahile, Pathen chun thaneina nei. Ahile ida abol mai lou. Bol hen lang hile tua leiset a chonset um tapon tin, iti thei hi. Ahivanga, atil a tabang chu hilou hi. Atil a chu Satan hin mihem amanchah a, Pathen ana dou jeh a chu. Pathen jong chun mihem se le pa hetna mama mangcha a chu Satan chu adou kit in. Ahivanga Bible chun koimacha chonpha um talou, ama chama kihuhhing thei um talou jeh a chun, mihem apen dol a kona chonse a peng soh kei, nuai sunga kona Adam le Evi lha ihinau, chonset cheh a kona peng ihi tah jeh uva chun, koimacha ama le ama kilhatdoh theina dinga chonphatna lhing jou um talou ahi. Pathen tantupeh ho jouse nit jou um talou jeh a chun, Pathen a nang le kei them eichansah thei dinga chu chonpha ngai a, tengle chonsetna neilou ngai ta chu. Koimacha mihem in alhin jou lou jeh a chun, Pathen ama mama chu hung kingailhom a, Bible chun ama mama chun, aloupina laltouna ho jouse ahin dalha a, aloupina lallukhuh ahin dalha a, leiset a hung ata, la semtun. Aloupina lallukhuh ahin dalhan hung kumlhan vannoiya ati chu Christmas teng isah jiu chu. Guntan ga ngaito tem, la semtu chun agil tah a sem. Loupina laltouna ho jouse ahin dalha a, leiset a hung kumlha a, Bethlehem bong in ahung peng e. Hichu nang le kei ding lhatna dinga cross a hung thi a, atahsa chu Rom jih langa ivetna solchah Paul chun, hiche chonset tahsa, chonset tahsa banga kisem Christa tahsa chu ti chu. Nang le kei tahsa bang aput vanga chu Christa tahsa a chu chonset umlou ahi. Ipi dinga chonset umlou ham tia le, mihem pasal cheh a kona peng ahilou jeh a chu. Lhagao Theng a kona Pathen ama tah Lhagao a kona tahsa hung chang ahi jeh a chu chonset aneilou ahi. Amen. I hethem diu ba ho. Hia chu ama chonset neilou tahsa, Pathen kelngoi nou ati ta chu Bible chun. Pathen kelngoi nou ati jeh a chu Pakai Jesu Christa chu Pakai Pathen chun kelngoi nou banga alol a khavah khi akai le le tina hi dehlou chu het cheh u chu. Hibang banga chu Pathen chapa iti teng le Pathen a kona atum a hung pengdoh. Ahilou le nu le pa atum a nei bang banga ga ngaitona biological relationship banga i ga gel hi dih thei dehlou. Hia Pakai Jesu Christa chu Pathen kelngoi nou, vannoi mihemte chonset pumang ding chu ati John 1-na chang 29 lama. Ale Pathen kelngoi nou hina atoh ding kin chu ipi hitam tia ahile, vannoi nang le kei dinga chonsetna cross a hung kilhatna, ei lhatdoh theina ding uva ti. Chonset lhatdohna dinga chu Bible a Pathen dan a chu gancha thenglhim tah jeng man ngai a, nolna bei ngai a, pengsol kimang theilou. Thengtah. Hibang banga chu mihemte nang le kei lhatdohna dinga, nang le kei chohdohna dinga, kelngoi i manchah ding chu, gancha kelngoi alhin jou talou jeh a chu. Ama Pakai Jesu Christa, Pathen Jehovah tahsa a hung changpa chu, chonset neilou, hiche thisan nei, nang le kei bang banga thisan le gu nei ma chu. Hiche thisan chu chonset neilou tahsa a kona alon angai ta chu. Kei ne, nang le kei huhhing i chan thei dinga chu. Hiche laitah chu ahi. Satan natoh subei dinga hung ahi. Hi dinga chun nang le kei ei lhatdoh theina dinga, nang le kei chonset jouse pohmang thei dinga chu mitheng tah seisetna umlou. Pakai dan mitmu a, ahilou le Pathen dan mitmu a chu, dan umsa mitmu a chu atheng ngai. Hi dinga chu mihem i poimo ta. Hia chun mihem lima hung changa. Hiche mihem chu Pathen chapa iti a. Hiche mihem chu Pathen kelngoi nou jong iti a. Hiche mihem chu kelngoi chingpa jong iti a. Ahilou hiche mihem chu thaomei vah jong iti a. Lampi jong iti a. Thutah jong iti a. Jat chom chom a kihe ahi ama chu. Amin chu Pakai Jesu Christa ahi. Hian seijuite koma chun aseina ga kile kit leu hen. Pakai chun ipi asei ta em? O, koi jongle kei imu chun Pa mu ahitai. Hichun koimacha Pa dang gamu ding um talou. Ijeh inem itile keima Pa a ka um a, Pa chu keiya um ahitai, atile. Hiche tahsa aseina ahi. Pakai Jesu Christa tahsa um sunga chu tahsa a apao kom um a, Pathen hina a apao kom um ahi. Hia chun tahsa hina chu hung pao a, keima hiche tahsa a hi, asunga hi, mihem chilha a kona hinna hi chu hilouvin, Pakai Pathen kapa a kona hinna joh chu, kapa joh chu keima sunga hi, hinga ahi je. Na kitong chonset kingaidam ho, ahilouva le thil kidang dang kibol ho jouse, hiche tahsa hin abol hilouvin, Mariam oi a kona, Mariam tahsa a kona, tahsa hung pengdoh tahsa chun abol hilouvin, Mariam a kona tahsa a hinna hin petu, hiche Pathen tahsa hung chang joh chu Pa joh chun abol ahi ati. Chuti ahile, Pa chu iti neimusah in nati thei ham? Achutile, nang jongin Pa chu iti nahol hol thei nalai ham? Pakai Jesu Christa i um ahile, Pa a kium ahi. Ngailut John lekha thot i vetna ahile, koi hile Christa sanga chun Pa jong asan ahi, ati. Hichun Christa, Pakai Jesu Christa i san ahile, Pa chu Christa a um ahi. Pa dang atuma um hilou ahi. Pa i ga ti lou, atopna pen in, ipi dinga Pa i ti ham ti ahile, hiche Paterology kitin, theology lama chun, Pathen Pa tia kikouna hi atum bele a kichuhna, kijilna um ahi, a subject um ahi. Chu Paterology, Patriology jong kiti ahi. Hichu i sim a ahile, hichea chun ipi ham a topic pen chu. Pathen chu i ati le Pa kiti ham ati a le, Pathen Pa ahilouna chu thilsem hinna ho jouse hung konna ahi ti chu. Israel te koma Ezekiel themgao toh i vetna le, O, Pathen chu na Pa u ahi, kei tailou Pa dang nanei poi tia Pakai amatah in asei jong um ahi. Pa dang keilou nanei pouve, themgao hon jong Pathen chu napa u ahi Israel, ati jiu chu. Hichun, iti pa hithei ham? Mihem hina pa hin dinga chu ji nei ngai a, nupa hi ngai a, tengle cha hin ngai, tengle chun pa ki. Pathen dinga chu pa hin dinga chu hitobanga biological factor ngailou pi. Ama dinga chu thisan lam kijoppi ngailou pa hin dinga chu. Thilsem ho jouse chu ama a hung kon ahi jeh a chun ama chu pa hina title anei ahi. Pa hina title anei jeh a chun leiset a Mariam oi sunga mihem tahsa a chu thu chu Pathen chu tahsa hung chan jeh a chu atuma pa um ding hilou. Bible in ipi asei em? Na laltouna le na lallukhuh nahin dalhah in. Sorry, la semtu in. Laltou lallukhuh adalhah in leiset a nahung e kiti a. Kisa, kisa, kisa jeng. Ahivanga leiset a Pakai Jesu Christa chu atuma pa koma alanga khat um a, ama koma che ding dan a chu kimitlha, kimitlha jeng na. Dih theilou ahi. Aseijuite jeng jong chu aboi tah jeh a chun Pakai Jesun tobang a hi adonbut ahi. Hichun koi hile kei eimu chun Pa amu ahin. Pa chu keiya aumin, kei Pa a kaum ahi. Hiche thu kisei hi natahsan lou jongle, thil kibol ho jouse hi ve nang hiti ho beh jeh hin tahsan e ti, noi langa chu apho be nalai. Pa neimusah un, lhingset inte. Achuti ahile tunia nang le kei hin Pakai Jesu Christa huhhingpu hi iti. Ahile thulhung lui lam vena ahile Isaiah ho isim a ahile, bung 45, bung 44, bung 47 ho isim a ahile, Jehovah chun, kei tailou huhhingpu dang aumpoi, keima hi napau kahi, kei hi Pa kahi, kei tailou huhhingpu dang aumpoi. Huhhingpu Bible a khat bou tina hi chu. Ahivanga, thulhung thah hung galkai le Pakai Jesu huhhingpu kiti kit. Bible bu 60 le bung 6 ma hi, 66 ma hi, iti huhhingpu atum atum um thei dem? Ni um tina hita chu. Ni a ipom ding a le. Ahivang Old Testament thulhung lui lama huhhingpu khat lele um Pa kiti pa chu. Hiche Pathen chu Mariam oi sunga kona hung kijil a, mihem dan dol a natural law, leiset dan ahin jom a. Hiche dan dungjuiya chu tahsa pheh a hung peng a. Ama chu Pathen ilah uva cheng Emmanuel ahi. Tengle ama chu amin Jesu Christa ahin, Pathen Chapa kiti ding ahi. The only begotten Son tia Bible asei, Pathen Chapa changkhat seh ati jeh ipi ham tia ahile, Chapa changkhat kiti hi, nang le kei mihem dol a chapa changkhat chu, ji inei a khat lele cha nei khu chapa changkhat kiti. Pathen a dinga chu ti hilou. Pathen chu khatvei lele ti. Khatvei lele Pathen mu theilou, tahsa a hung channa chu begotten kiti ahi ti chu. Bible dictionary lam vena le. Ipi le ti ho lam chu akoi pakit ta te. Bible a kicheh tah in kihe thei lou um e. Hichun Pathen Pakai Jesu Christa leiset a alen lai a chun vel tam Israel te koma ahina asei ji, koiman atahsan lou. Aseijuite kisan jong atahsan lou. Tunia ilah uva mi tamtah jongin hiche lai hi itahsan thei lou, ipom them thei lou. Pa tuma ikoi jing u, Chapa tuma ikoi jing u, Lhagao tuma ikoi jing u. Ahile, Thuphon lang ivet na ahile, bung 4 lang sim a ahile, van kot hung kihong in ven. Ngailut jon in. Laltouna kamu in. Achunga mi khat atouvin. Koi ham atia, noi langa iga sim suh a ahile, Pathen kelngoi nou chu ti chu. Ahile Pakai Jesu Christa chu Pa sanga neo banga igel a ahile, Pathen ahipoi tia ahile, iti laltouna atou thei ham? Ama laltouna atou ta ahile, apa hoiya tou ding tam le? Ahile Lhagao hoi langa um tou ding tam? Abonchauva chu three person in one God ahi ahile, three person ahile, person hina dinga chu kei hi person dihtah kahi. Ka lhagao lele hi kiladoh hen lang hile person kalhin talou ding. Person kahi thei dinga chu ka lhagao, ka tahsa, ka lungthim kikom ahi. Material world, spiritual world kikom ahi, person kalhin ahi. Ka ngaitona ka lunggel hi person lhing jou lou ahi. Ka ngaitona tamtah namu lou le, na ngaitona tamtah kamu lou hi, atum bele a kakoi thei lou ahi. Kakoi a ama chu mi tum chom ahi, mi chom ahi kati thei lou ahi. Hichu tuma um thei lou. Ngaitona chu keima um a, akei chu keima a um tina ahi. Hibang banga chu Pakai Jesu Christa jong ahina ahi chu. Pa keiya aumin, kei Pa a aume. Hichun kei eimu jouse chun Pa amu ahitai, ati ahile, Pa Pathen atum hilouvin, Pakai Jesu Christa joh chu Pa ahin, ahile leiset a alen lai a chun Pa ahipoi. Leiset a alen lai chun Chapa a ahi. Hichu mihem chapa a pen jeh chun Chapa akiti. Hijongle hiche Chapa a chun Pa hina chu asunga chu um ahi. Hichun Kolosa langa chu vetna ahile, Pathen hina jouse chu Christa Jesu tahsa a chun chamkimin aumin ahi. Itile Pathen itile Pa hina jouse, Pathen hina jouse, Jehovah hina jouse, thulhunglui lama thu hina jouse, Pathen te Pathen hina jouse chu abonchan Jesu Christa a chun tahsa in achengin, tahsa a chun achengin ati ahi. Hiche tahsa a chun achengin, hichu Pathen hina joh chu ahi. Hichun Pakai Jesu se hi tahsan umtah ahi jeh in, nang na ngaitona aboi hi ahile, tunia sermon manga hin Pathen in phatthei naboh hen lang, hiche sermon kihilchetna manga hin Pathen in hetthemna napeh teuve hen ti hi kadei lheh jengin ahi. Ahile tua iga seidoh ho jouse le Pathen thu isimdoh ho jouse chu Pakai in ichan cheh ding uvin.